Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut yooqin chawochb'eeninkil chiru li jun k'amok a'in. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye rahok chi maatan. Li Qaawa' Dios moko ka'aj ta wi' kixk'e xkomon li xrahom sa' xb'een li xtenamit, us ta naab'al sut a'aneb' ke'xjal ru li Qaawa' Dios rik'ineb' li pech'b'il dios, rik'ineb' li jalanil dios, rik'ineb' li dios li yal k'a'uxeb'. Li Qaawa' Dios kooxra us ta k'ajo' li qamaak. Ink'a' raj qak'ulub' li xrahom li Qaawa' Dios. Maajunwa raj tooruuq chi reechaninkil yal qajunes qib'. Qak'ehaq reetal naq laa'o maak'a' tooruuq xtenq'ankil wi' li Qaawa' Yos. Maak'a' junaq li k'aru ta truuq xb'aanunkil li winq re xtenq'ankil raj li Qaawa' Yos. Sa' li hu Hechos capítulo 17 ut versículo 25 naxye, Chi moko k'anjelaak ru rik'in ruq'eb' li winq, chanchan tawi' junaq li wank sa' rajb'al u. A'an b'an li nak'ehok re li qayu'am chiqajunilo, li qamusiq' ut chixjunil li k'a'aq re ru. Ma naqak'e reetal arin? K'aru taqayeechi'i re li Qaawa' Dios laa'o? Maak'a'. Chan raj ru taqatoj li xnimal li rusilal? Maajun wa tooruuq chixtawb'al. Jo'kan naq lix rahom li Qaawa' Dios sa' aab'een ut sa' inb'een sa' xb'een chixjunil li poyanam yal maatan, yal k'eeb'il chaq chi jo'ka'an xb'aan li Qaawa' Dios. Li Qaawa' Dios a'an li kiyoob'tesink re li ruuchich'och' a'in, kixk'e chixjunil sa' xna'aj, kixkanab' chixjunil chi tuqtu ru jo' kiwulak tz'aqal chiru. Ut a'in naraj naxye naq a'an tz'aqal li xk'ulub' li loq'al, a'an xk'ulub' chixjunil li wankilal ut li loq'al. A' moko aajel ta raj cho'q re xyoob'tesinkil junaq li ruuchich'och', ab'anan naq kixb'aanu li ruuchich'och' a'in kixb'aanu rik'in li xrahom. Li rahom a'in ak wan chaq najter, wan chaq rik'ineb' li oxib' chi choxahil wankilal a'in, a' li Yos Yuwa'b'ej, li Yos Alalb'ej ut li Yos Santil Musiq'ej. Jo'kan naxye qe sa' li hu Juan capítulo 17 versículo 24, Li Dios li kiyiib'ank re li ruuchich'och' ut chixjunil li wank chisa', a'an ajwi' laj eechal re li choxach'och' ut a'an ink'a' nahilank sa' ochoch yiib'anb'il rik'in uq'ej. Qak'ehaq reetal naq li Qaawa' Dios moko ka'aj ta wi' kixyiib' li ruuchich'och' a'in ut kixkanab' raj xjunes, ink'a', chalen chaq sa' xtiklajik ut toj anaqwan, junelik yo chi xraab'aleb' li poyanam. Chalen naq ke'maakob'k chaq laj Adán ut lix Eva aran sa' li Edén, toj li qamaak ajwi' li yooko chi xtuub'ankil li yooko chi xb'aanunkil rajlal kutan laa'o. Tz'aqal raj rik'in a'an naq tootz'eqtaanaaq xb'aan li Qaawa', ab'anan chi moko sa' xk'ab'a' ta a'an nokooxkanab' li Qaawa' Yos. Li Qaawa' Jesús kixyeechi'i li xyu'am sa' qak'ab'a'. Kik'ulun xb'aan naq li kolxsik' li Qaawa' Jesús a'an qak'amb'al wi' chik rik'in li Qaawa' Dios naq ak xqajach chaq qib' rik'in li Qaawa' sa' xk'ab'a' li maak. Ut jo'ka'in naxk'ut li xnimal li xrahom li Qaawa' Dios rik'in li winq naq kixtaqla chaq li Ralal li jun chirib'il re qakolb'al. Chan put ru naq tooruuq chixtz'ilb'al rix lix rahom li Qaawa' Dios rik'in chixjunil a'in? Ma ink'a' tab'i' a'in xnimal ru xk'utb'al chan ru ut jo' k'ihal naq nokooxra li Qaawa' Dios? Lix rahom maak'a' xraqik chan. Ut a'an maak'a' roso'jik. Li qaDios a'an jun li Dios li wank junelik. Ma maawa' tab'i' raj li rahok a'in li tk'ehoq qe anaqwan laa'o chi xraab'al malaj xsuq'isinkil b'ab'ayaq li rahom li naxk'e chaq qe li Qaawa' Dios rajlal kutan? Choona'leb'aq chiru li kutan a'in chirix li xnimal xrahom li Qaawa' Dios qik'in. Maak'a' roso'jik. A'an nakatxra ut yoo chab'oqb'al toj anaqwan. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Laa'in xSara Lux ut nink'e laab'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.